Phelangpi Kheroni along arve kethe parpik ajok hem kanglum pen rat kesung. Pirthe along lang kave pita sungpik lapen ako lang dothupik achiklo ajonvang aningkanvang hem lang kanglumver puta dunlopik. Lasonsi pini Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Kheroni thana adung hetjong kedo Kheroni Amtola along don phli ahem inglumchok pen don phli arat kesung. Lapen lang kethe aling kisiji aphan pura hem along kedo summer cable chiploksi pangse ponlo. Lapen MAC Pawan Kumar aphan CEM aphan drain nangkasemar pivek tha pu KAAC CEM aphan kachiningri pon. Lapen labangso hem lang kanglum kesungdun arat atum amen lake Mohan Teron, Joysing Senar, Sukla Rajbhor, Bhola Rajbhor lapen Prodip Teron atum pen hem nahok ponlo. Lasonsi kesung kephodet ahemtun atum pen nangkapachinidun ateng ke nelitum Amtola arat aphan ke majok ta nanglang pon abang ave. Lapen ke EM Rina Terangpi pusitame nelitum arong alongsi dolo, bonta nanglang ponpe pulo. EM ahem pusitame nelitum sarpimar pen damsi drain nangselam pitha pu phongni lo kedam, bonta non anta nangselam pipe. Lapen ko-an aphongsi ahem damlang. Lapen MAC Pawan Kumar pusitame amethang adim ahem adunghet kedo kilometer isi ta avelo, bonta nanglangle aphong aphong kesung hem nang-inglumdet aphi ta nanglangle pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lapen hem summer cable chiplokjoksi lang karnung nai nai along thapdamdutsi lang chepangse ponlo, bonta birta ketokbom ahut anke lang thepthelang. Lasi KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen lakha throksi Kopili constituency MAC Pawan Kumar Roy aphan drain nangselam pivek tha pu kachiningri pon. Kechengsi ke kardom, laso news nanglitum aphan nangkachepaduk apot, dak an kevang nangkahumri apot, kadokave aphan ta kardom, lapen kelang arat do-an atum aphan ta kurvangthu, lapen laso alang abangke tove arve kejang pensi menmen nangthiplut ason he. Seta non abang phurun phli lo. Phurun kethom abangke ajok ta nang-ardik abang ta ave, nang-arju abang ta ave. Bonsita non abangke nanglitum apor chipi pen nanglitum vanglo, melo, nanglitum aphansi kurvangthulo. Amat lalo. Tove pensi lapu-an he, hem anta avelo mane lut-etlo, nanglitum langji te lang tame he. Hem anta avelo, chotun chodang adim anta avelo. Pan. Ake non amat ke nanghumri te lang. Peda pinso arleng hai aphan thek ke theklong, neli chopudun ke chopudun he. Lang plengthuplo apot amat asapso nangvungpi tha pu nangvungpipo puke pu he, seta non an, non apor abangke thangthelang abangke vangvelang he. Nangvungpi di pusi pulo he, seta choningrilo, akethe keding atum aphan ta hedi. Nanglang peme senlo, lason jo osomar kebi kechi pen kedo kethak lapen la osomar kachari kasiksak dokji mati di. Amat lasi nangrap peme senji pusi mathalo he, akethe keding atum aphan ta he. Do. Do, penang laso alom anke la athak anke thangthe hedi. Seta non laso dak an abangke kesung nai nai ke la Teron hem, Bihari hem, donni don thom do. Lapen neli kesung nai abang ahi aphi alang anke la-ansi nelitum si sakdetlo pu asonsi chipu nangkok pu he non abangke. Ahok alam lo mati di. O, Pawan Kumar aphan abangke lalo hedi. Nangrap te mesenpo, non ason akesung ke nangchelang prui te area lo mati di. Nangchelang prui lapen khobor nangchekuri nangrap te mesenji pusi neli abang choningripo he. Kona arong? Lake Kheroni Amtola pusi pu he. পানী হৈ গ'ল মানে, ইমান পানীৰ কাৰণে একদম শুব নোৱাৰোঁ, বনাব নোৱাৰোঁ, ল'ৰা ছোৱালী লৈ মানে বহুত অসুবিধা হৈ গ'ল। পিছতে এইফালে মালিকো বেমাৰ, খোজ কাঢ়িব নোৱাৰে, একো সহায় আমি নাপাওঁ। ঘৰত পানী সোমাই নেকি? অ, পানী সোমাই যায়, যেতিয়া বৰষুণ দিব তেতিয়া পানী সোমাই যায়। আৰু মালিকক লৈ কিনে এতিয়া ওলাই কিনেও যাব নোৱাৰোঁ, এইফালে ল'ৰা ছোৱালীও আছে তিনিটা। কোন ছাৰো অলপ সহায় নকৰে আমাৰ কাৰণে, চৰকাৰেও সহায় নকৰে, কোনো নাচায়। এইটো বৰষুণ দিলে মানে হৈ থাকে পানী। বছৰে বছৰে যেতিয়া বৰষুণ দিব তেতিয়াই পানী হৈ যায় পুৰা। নাই, চাবৰ কাৰণেতো কোনো অহা নাই। জনা মানে ছাৰ পানী হৈছে, কিবাতো একটা অসুবিধা কৰি দিয়ক বুলি আমাৰ কাৰণে পানী ওলাব। আমি আমতলা হয়। ইয়াৰ পৰা বেছি দূৰ নাই, অলপ দূৰ আছে, সিপাৰত কিলোমিটাৰ মান হ'ব, 1 কিলোমিটাৰ মান। চাব অহা নাই, তাত আহিছিলে মালিকে চাই গৈছে। অ, আহিছিলে। অৰ্ডাৰ দিছে মানে পানী ওলোৱা জাগা কৈছে, এইফালে কিবা দিছে, পাইপ লগাই কিনে পানীটো যাব বুলি, কিন্তু ওলোৱা জাগা নাই। Kanglum ke charivar lo, amatsi laso alang nangkanglum ke, nangkanglum batai phli lo, amat la non hemso haihui abang nanglele, lahai abang netum thangta ning oi-e, sitame la drain nangkepiji aphan abang le nangmatha pi lam chana lo, kethe keding atum aphan kachiningri ke. Amat netum ta osomar pen bikrai, ladak ke lang kehutji, lang kepadamji adim ta avedetlo. Amatsi koson ma nanglitum akethe keding atum aphan ta kachiningri ke. Amat la nang lang kapadamji atovar le nangthan nangbor-i pite lasi nelitum ke kachiningrilo. Dak ke Amtola Rongkangsil Teron arong. Nelitum abang ke. Pawan Kumar lo. Amat Pawan Kumar aphan ta, Rina Terangpi alongsi nelitum abang ke Amtola amat batai hini lo kedam. Amat ke batai hini damlo, padap ta damlo. Aphrang alang nangkanglum ahut abang damlo, amat hala Sikari Hanse aphan nangtoilo. Sikari Hanse abang nangpulo, amat konat ma lang kapadamji adim, laso aphan matha non to nangtum pulo, anke lang kepadam adim ta avedetlo, amat ke Sikari Hanse abang ta damjuilo, anke netum ta batai kehini, non batai kethom nangkelut ahut abang anke netum ta bare bare kedam thekthelo abang nanglanglo, nangchinilo, amatsi kosonsi netum ta bare bare kedam thek ma, ako dam sita abangphu damde. La-an chot nalo. Amat netum ta osomar pen kebi kethi pen amat neli ta hem dover longle. Amatsi osomar atum aphan bikang non abang ke la arve ke nangkanglum ta batai phli lo amatsi pini abang ke nahok kedamde amatsi netum ta an ta chotun athai ave, lang nangkanglum hem arpong an ta avelo, kedo kethak ta sungpiklo, osomar atum aphan ta hala lang aphurui haihui la kevang ta kaphere lahai lo, lasi la lang akordong nangkehutpiji aphan le akethe keding atum aphan ta chiningrilo, lasi nangbor-i pitha la-an chot nalo. Karbhar nangthonpipo pulo he, la Rina Terangpi aphan along netum dam amatsi Pawan Kumar along abang ke damdedetlo he. Amat ke hala Rina Terangpi abang nangpulo, to karbhar nangthonpipo pulo, amat karbhar nangthonpiji adim ta lang kapali adim avedetlo. Amatsi halatum abang ta thangta thekthedetlo. Amat netum abang ta la batai thom nangkelut abang ke netum ta damdedetlo ahe. La-an chot nalo. Abang ke non abang ke padap arve kethe khonta hini ne pine laso lang kethe abang ke do thai avedetlo. Hem an ta hingno thailo. Paghor ta avelo. Kedo kethak sungpik khangjanglo, la-an chot nalo. Akethe keding atum aphan ta kachiningri ke la-an chot nalo, mane la lang kapadamji ahor abang le nangbor-i pine. Aphan abang ke la abang Tuliram Ronghang aphansi chiningri ponlo he, la abang ke jat sitame nanglitum kethe keding ke la Pawan Kumar along pare hala si kiba Tuliram Ronghang sir aphan ta chiningri ponlo, ma nelitum ta kedo abang ke sung-olo, la-an chot nalo nelitum abang ke. Tong dol ningkan nangthe mangsi lason arjang lo pon thedi, kaita langlumlo, la langpung nangte pen lang nana pen nangtong ko mati. Pare non son lang nanglumpo hem. Me neli abang matha sot teng pun nang himso abang do te jok. Ma jok aling ithi ta melo nangchinso abang do. Nangchihon abang do pun te pine longle sitame nangthok te gari hum ni bak, hum pi bak ta nangvar abang do te pine ma chini do soma ta kedo thak to. Yang along pe dam nang pe dam thai ta avedet lo mati nelitum ta. Mana si. Mane le nangkingho nangkingso abang do pulote longle son athok te ko jalo jong ta leng isi atum ta la nangne la nangne nangkingho nangkingso do te ko jalo he. Mane bi kachiningri ta thekthe. Kilu si puna yang ne ko ni kana ke ma ke malang kita. Kilu ajoine si jong kachiningri ke te tang den mati. Lasi mane abang nangchinghon abang do nangchingso abang do te pini alongle gari hum hum ho abang ta la hem akon pon hem akon pon an ba. Te nangvar abang do nangtho abang do nangchinghon abang do te ko jalo jeni ta. Labangso arong nang Rumachikula, Rongkhelan, Tirot. Ironi Hurumatikula Rongkhelan. Ante nanglitum labangso dak karnai lapu si nangvang bom lo si kami nangthan. Sorkar pen nangrapre. Laso sorkar pen nangrapre pu than nangli sorkar pen kopi puji. Sorkar apu ta mane longle mane, mane ma thok abang do te use do te. Dalam.